Arlong Chihu adhorom ningkan 20 kechok mahang kethek arni katalon pon. Pini Jakhong niphai 29 adap porphai 10 ra chitim pen porphai 4 an apharman Arlong Chihu adhorom ningkan 20 kechok 21 nong Borjan constituency kaparlo Koligaon arong along mesen pen katalon pon. Anparta labangso karcho amei along kachepahemphu pon meiphu Sodar Singnar, kongchun abang Sarsing Timung lapen kurusar Dhonsing Hanse alanglitum bangkethom pen labangso karcho amei mesen pen chari pon. Lapen labangso amei kapachun ponji aphan kacherapdun local EM Surjo Rongphar, IC Health and Family Welfare, Art and Culture lapen anparta labangso adhorom along kekroi bamonpo bamonpi bang 70 chetong lapen bang 40 sose arat chetong. Nihang niret pangrumpet pen labang Arlong Chihu kekroi adovan kadokave kachetong 22 anbak adovan do. Lake Dengaon, Desobai, Manja, Dillai, Hidipi, Hatoka, Longbui arong, Rukasen, Sarihajan, Langteng, Baithor, Chugajan, Langpakso, Upper Deopani, Deopani, Lower Deopani, Balijan. Anparta labangso karcho amei along kachetongdun ex VDC chairman Babu Ingti lapen bidisar Khelan Bey sitame chetongdun. Lapen Arlong Chihu kekroi arat aphan bidisar Khelan Bey pen kopusonsi Arlong Chihu kekroi arat atum kedo kethak nangjima lapen kopusonsi kekroi nangjima pu alamthe pajirmi ponsi mesen pen labangso karcho amei pajut pon. Balipathar pen Khorsing Ingti, Bokajan pen Hemphu Ingti, NE Hills Today. Kardom aphrangsi media bitung atum aphan neli ning kangsam kardom pajirlo. Si pini nelitum dak Koligaon ahavar along la nihang nirep Arlong Chihu anim bamonpo bamonpi asong keseng pon ningkan 20 arta kechok labangso ajoine si nelitum pini dovan hum 770 arat chetong ponlo. Lapen ke kadokave nelitum la-an amuluk pen bang 4101 do. Songbong nelitum pini motamuti bang 600 ne arat chetong ponlo. Lasi nelitum kachetong pon nangkok ke lahenlo. Ningkan 2003 aningkan si nelitum dak Koligaon ahavar alongsi seng ponlo. Lasi pini sitame ningkan 20 arta choksi puthot nelitum la Langmili to Dengaon labangso angbong adovan chingrum pensi nelitum bamonpo bamonpi atum an la mahang thek ni talon ponlo. Lasi nelitum aningkanvang sitame talon pon bom pon non abangke. Lasi nelitum la pining aningkan si cheng pon ronglo. Tame kedamtang an nelitum sitame pini an tangka poisa ajoine keklem kedam kesiksak ajoine si talon pedelo. Lasi nelitum Arlong Chihu anim adhorom ansose kachingri kachingdon lapen kardom pen gari pen danglok ning isi kedo thek aphansi nelitum labangso asong tame seng ponlo. Lasi labangso adhorom amahang ketherek tame talon pon nangkoklo. Kardom, nanglitum media abitung aphan tame neli nelitum along tongdun thek apot nanglitum aphan sitame neli chorolo. Lasi nelitum sitame ladak pini ladak a-meeting kepado pon bamonpo amahang kethek ketalon pon along ke nelitum cherap chetu pensi bangso program sitame nelitum deng ponlo. Lapen nelitum aphan sitame alangli Bokajan pen mate alangli ladak nelitum along homosti alangli Surjo Rongphar sitame alangli nelitum aphan nangraplo lapen ladak nelitum along adhorom along pen sitame Central Committee pen alanglitum sitame nelitum aphan asap ta nepi ponlo. Lasi bangso meeting, bangso bamun amahang kethek ketalon pon amei meeting along nelitum bamun atum det ta chirunglo. Lasi nelitum sitame un-e pensi kadokave ladak Arleng ethe atum pen, EM sir atum pen kadokave cherap chetu pensi pini bangso program sitame nelitum kedeng ponlo, cherap chetu pensi bangso amei meeting sitame nelitum kepachun ponlo. Pini kesung kerason kachetong nangdo. Ave, nelitum keklem an sitame klem mesen dam mesenlo, arnam ajakong ponlonglo. Lake nelitum ajakong si jakong nangkepidunlo. Lapen kadokave ladak nelitum cherap chetu pen secretary, president atum cherap chetu pensi bangso a-program tame deng ponsi nelitum pini bangso amei kepachun ponlo. Nelitum joike joiphang pensi bangso a-meeting sitame bangso amei tame nelitum kedeng ponlonglo pen ning arongpiklo. ning charong-olo. Bangso amei meeting nelitum kedeng pon longpo pu abangke. Kedamtang aningkan ke nelitum sitame bidi sore kave pen ajoine kacherap chitu pen kethekthe ajoine pensi nelitum bangso a-meeting mate bangso abamun amahang kethek nelitum deng pon longledetlo. Nonke nelitum along ning kachethenei alangli sar Surjya Rongphar sar sitame alangli ne cherap ne chitudun pensi nelitum bangso amei meeting sitame nelitum deng pon longlo. Rat aphan kepenongpi ke Dingkro Rong arat apharman kejun alang kasiksak ajok sorkar pen akerap pilo. Sai keklempi pon abang contractor abang klempi pamemedet. Lakha 26 Duarbagori constituency angkang arlo Lokho ke Dingkro Rong along lang kejun kasiksak kachetong nang sorkar pen piponlo. Keklempi pon abang athikidar Ronjit Kro sai keklempi pon kasa-oi. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor police station arlo ke Dingkro arong along pirthe athak kedo kereng-et ason an ke lang pen pete kereng unji ajakong ave. Thik lason thakthaksi monit pen chenglok marat mareng kedo-an sitame langlo ke kereng-ik ke. Lason thakthaksi ke Dingkro arong arat atum ta mesen pen kejun alang nangpitha pusi sorkar pen kachiningrilo. Kachiningri ateng pen ke Duarbagori MAC mate Education IC EM Richard Tokbi sitame ringwell isi pilo. Sitame labangso a-ringwell contractor Ronjit Kro aphansi paklem toilo. Sitame contractor Ronjit Kro keklem pon asai kasa-oi ajok lang kejun ta junno daklo. Lapen ke pangdai varet amat junno daklo pusi haladak kedovek arong arat atum pherangke karju ahut nangchethandun. Lapen ke ningkreng apor ahut ke literi bangso alang amatsi avedet. Lasi laso alang ansi chosok nangkok titilo. Bangso alang along ansi nelitum pe achet ponsi ponpo, filter asonsi lampo, lasi kejunlo. Lasonsi puthot repairing aphan mate ladak thot akimi asai nangklem pon asonte pusi ke Dingkro arat atum chiningri pon. Lapen ke Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoi kedo kethak ta sungpik an. Lasi KAAC man kedo CEM pen chenglok kethe kiding atum ta nangchelang nangchari asonte mesenji pusi kachiningri pon rinti. Anparta mesen atovar mesen kejun alang nangpi pon asonte ning ingsampik, ning kangsam kaike ta doverji pusi hadak kedo arat atum ningje pon. Amang le ahok iklo, nelitum abang ladak netum rong aber kedo atum ke pu athak an kesok nang abang ke kilometer isi do. Isi do di. Lasi ajo phirlo ta netum dam nangpo ke nangsot mati di. Ke barla apor abang kacheholo. Kacheholo. La hidi adang along alang adong ta lasi ke. Ke ningkreng ahut abang ke alang thep-etpo. Anke la lang ang isi lo. Kaita pi ban abang ke kasaki po nanglo. Tangte labangso ring well ke government pensi nangpilo di. Labangso ring well government pen nangpilo ante ladaksi nanglitum ke use lo ma labangso ring well aphuthak than paching. Nanglitum halaso ke iye man melang, bonta local MAC aphan ta choro lo, Richard Tokbi sir aphan ta nangpilo, sitame labang ke sorkar pen di ma nangpilo. Nangpilo. Sitame dak a-contract en abang, dak lang a-ring ahut abang memedet he. Memedet di. Amatsi non ason barikha abang kachinglu abang jeni teni chinglu me. Chinglu me. Ta kejun pini abang ke juno ningkreng ke avedet tilo lang. Ningkreng ke avedet di. Alang pu ding ha sitame non barikha dopo ako ningkreng abang avethudet di. Ningkreng abang avethudet. Contractor amen than pachini. Ronjit Kro. Oh, Ronjit Kro ke na da, sorry dun. Nelitum dak, dak local lo di. Local. Ante pilo Karbi Anglong Autonomous Council team atum aphan mate Duarbagori constituency EM, Education EM sir Richard Tokbi aphan pilo nanglitum lang kejun siksak piklo, kachiningriji ke pilo nangpitha pusi. Oh, nelitum dak pudamlo te nelitum dak Lokhojan Kiding Kro chot kali, nelitum dak rong phli an do ho. Police Khimijuri, nelitum Kiding Kro, lapen Sarthe Rongphar lapen Bajong Kro, lake nelitum Golaghat a-district lapu, lake inter district lo. Inter district. Lasi jasemet lam abang ke neli abang ke nelitum ma non Sir Richard Tokbi lapen team Karbi Anglong aphan kachiningri kangtung abang ke. La border kedo atum aphan abang asap o nelitum aphan la lang, mane langdet kelo, sang kaprek kaprek sitame kedam kachingthur kelang atovar, lapen chingthur avarsai. Hai sitame nanglangle pu nelitum pupelo, choro lo nanglangtang tame antusi nanglang puson te mesenji. Nelitum border dun ta asap o hala abang akhei pen nangkelang ta kelang ni doji. Di, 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 di. Lapen lang abang ini jasemet abang kachiningri kangtung abang ke. Lang abang kenangsot apotsi hedi. Nelitum aphan la ring ke nangpilo, alanglitum aphan ke, alangliphan ke puno lo. Puno lo. Dei nang, ya lo, sitame dak keklem atum abang si klem pememedetlo. Oi, phis tame non neli chiningri kangtung abang ke alangli ning keme pen ako, pini avarsai kejun alang aphan nangpi pu asonte mesen nelitum rong isi tame hubidha ji lapen neliphan tame kaita choroverji ason na. Karbi Anglong kangpi ke JJM scheme pu ke scheme abang ke ladak nanglitum Kiding Kro ke nangle ke lang ma tangte? Nelitum ke arjulong ba avela. Laso scheme ta nangle asonte pu jasi pu laso scheme pen tame nangle pu asonte mepikji alam na he. Mepikji. Nangtum ladak ke border lo, Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoi lo. Ahoi kedo pen ko-an siksak la ta than pachini ma? Ahoi kedo ke lake, mane siksak o, uthe labang ke ajir ding o pen hedi. Labang ke ha 2005 nelitum ha ladak aphrang kedo ding pen kevang pen ke lake continue. Ta non pu sitame dobom pateng lo, bonta penang 2022, 23 penang non kelut abang ke thangthelang hedi. Mane ingsamuchot lo. Ingsamuchot lo. 2021, 22 last ta dolang. Laso border along spot lang hedi. Setame halaso ke joint survey pidopo pulo. Bonta me joint survey pidopo. Nangklang thuthi. Setame kachibong chingchek abang ke non ma ke ave di. To, nangli men chethan ni? Neli men ke Saren Kro. Dak local. Dak local. Chalo.